bia mas na nos dies dianan di orashon. Awe nos ta dia kuantu? Awe nos ta dia ocho. Mi ke hasi un pregunta, mi rumannan kon ta ku e ánimo? So mientras, òf segun bo ta hasi orashon e ánimo tambe tin ku subi, ku bo ta bisa? Anto ora nos tin ku keda ku e ánimo aki segun nos ta hasi orashon, segun Dios ta bendishoná nos, segun kontestanan ta wòrdu hasí, Segun e orashonnan ta yega shelu. Ki bo ta bisa? Awenochi nos ta ban kuminsá ku nos parti di servisio di kanta. E promé kantika ku nos ta bai kanta ta bira e kantika 337. Tres, tres, shete. Salbá i kon mi ta gosando. Salbá pa e sanger di Hesus. Salbá pa un amor infinito. Salbá pa su morto na krus. Tur hende tin nan buki kantika? Nos tin tin ku tin mester di buki kantika? Si? Buki kantika? Pa kanta, si. Ban kanta ku tur, pero ku tur loke ku nos ku tin den nos awe mei awe nochi. Kantika 337. Nos tur. Salba i kon mi ta gozando, Salba pa e sangri Jesus, Salba pa un amor infinito, Salba pa su morto na cruz. Ban canta salba, salba, salba. Salba pa e sangri Jesus. Salba, salba. Awor mi ta un yu di Dios. Salba i felis den mi Cristo. Palabra no por explica e goso cu mi ta sintiendo y semper su luz cu mi ta salba, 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 salba pa e sangri Jesus, salba, salba. Awor mi ta un yu di Dios, salba i mi sa c'un corona mi tin den e cas celestial, na unda tur esnan cu salba lo goza di e bida eternal. Salba, salba, salba pa e sangri Jesus. Salba, salba. Awor mi ta un yu di Dios. Danki pa Jesus, pa su sanger ku el a derama riba krus, ku awe nos por ta salba. Mi rumannan, a petishon nos ta bay kanta e kantika kuater ocho sinku, kantika 485 ku ta bisa, Mi mester konta Hesus mi prueba. Nos no por karga nan nos so. Bo por karga bo pruebanan bo so? Un par so, un tiki so? Nos por karga nan, nos por karga nan nos so. Ta p'esei nos tin nos Hesus pa yuda nos pa karga tur, pero tur nos pruebanan. Kantika kuater, ocho, sinku, Demo Himnario. Nos tur huntu. Mi mester konta Hesus mi prueba, mi no por karga nan tur mi Den tur problema, den tur problema, E lo yuda mi. E ta stima i ta. Ban kant'é Mi mester konta, mi mester konta Hesus mi prueba, mi no por karga nan tur mi so. No mi mester kont'é, mi mester kont'é, mi mester kont'é. Hesus ta yuda, Hesus soporte. Jesus mi pe. E ta amigu ku kompashon. Amigu ku. Si mi pidiele, e lo libra mi. Si mi pidiele, e lo. Terminá tur mi problemanan. Tur mi. Ban kant'é Mi mester konta. Mi mester konta. Hesus mi prueba, mi no por carga nan tur mi so. Mi mester conte, mi mester conte, mi mester conte. Hesus ta yuda. O con e mundo na maldad ta hala. O con e mundo Na maldat. Mi kurason ta den tentashon. Son ta Mi mester kont'é, Hesus ta yuda. Kont'é, Hesus ta Riba e mundu pa mi vense. Mundu. Laga mi tene bo kanta. Mi mester konta. Mi. Mi no por carga nan mi so. Mi mester conte. Mi mester conte. Jesus ta yuda. Jesus so por. Ban canta e ultimo bia. Mi mester conta. Mi mester conta. Hesus mi prueba, mi no por carga nan tur mi so. Mi mester conte, mi mester conte, Hesus ta yuda, Hesus so por. Mi rumannan pronto nos lo topa na e rio. Kantika kuater tres kuater. Kuater shen trinta i dos, sorry. Kantika kuater tres dos. Nos lo topa na e rio, e dushi, grandi, bunita rio. Kantika kuater tres dos. Nos tur huntu cantando. Nos lo topa na e rio, unda angelnan lo ta, ku mareanan eterno, cual dje trono ta. Oh, si nos lo topa n'e rio. Si nos lo topa na e rio, e dushi grandi i bunita rio, huntu ku e santunan n'e rio, koriendo di e trono di Dios. Na e rio su oriya. Ku su awa labadó. Nos lo kana i adorá. Kana i adorá. Semper bai nos. Sí, mi rumannan, nos lo topa na e rio. Sí, nos lo topa na e rio. E dushi grandi i bunita rio. Huntu ku e santunan n'e rio. Coriendo de trono di Dios. Antes nos yega e rio. Antes nos yega. Ningun carga mester tin. Ningun carga mester tin. Gracia nos mester awor. Gracia nos mester awor. Pa yega nos eterno fin. Yega nos eterno fin. Ban cant'e si nos lo topa. Si nos lo topa na e rio, e dushi grandi i bunita rio, huntu ku e santunan n'e rio, koriendo di e trono di Dios. Pronto e rio nos lo yega, pronto e rio nos lo Peregrino mas no ta, peregrino mas no ta, Curasonnan tur lo bula, Canto dushi ta canta, ta canta, Ban cant'e si nos lo topa. Topa na e rio, e dushi grandi i bunita rio. Huntu ku e santunan n'e rio, koriendo di e trono di Dios. Mi rumannan, bo ta imaginá bo ora nos topa na e rio, e dushi grandi i bunita rio? Ora ku Hesus bini, nos lo topa aya. Ki bo ta bisa? Bo ta kere? Bo ta kere esaki di kurason? Amen. Nos ultimo kantika. Esaki ta e kantika ku nos a bin kanta aki, kantika tres, seis, shete. Esaki ta parti di e mensahe di awenochi. Kantika tres, seis, shete. Salba esun pèrdí i no lag'é muri. Tres, seis, shete. Nos tur huntu. Salba esun pèrdí, no lag'é muri. Salba su alma di morto i graf. Bo mester yora p'e den orashonnan. Bis'é ku Kristu ta kla pa salb'é. Salba esun pèrdí, no lag'é muri. Bis'é ku nos Señor kier salba tur. Maske el a peka, Kristu ta ward'é. Warda ku e por kombertí su mes. Rogue ku tur fervor, suplika kuné. Si e kere, Hesus lo pordon'é. Salba esun pèrdí, no lag'é muri. Bis'é ku nos Señor kier salba tur. Salba esun pèrdí, no lag'é muri. Ta bo deber di salba pekador. Mustr'e kaminda smal, mustr'e salbashon. Bis'e ku ta p'e Kristu a muri. Salba esun pèrdí, no lag'e muri. Bis'e ku nos Señor kier salba tur. Mi ruman, ora Hesus salba abo, bai i salba otronan. Bis'é ku Hesus kier salba tur. Dios bendishoná bo anochi. Awenochi mi kier a duna un bon biní na kada un di nos rumannan ku ta presente. I si tin un bishita huntu ku nos, mi ta mira un, dos, tres. Mi ke bisa bo tambe bon bini. Hesus ta kontentu ku bo a laga bo kosnan di hasi i ku bo a bini awenochi den e dies dianan di orashon aki ku nos tin pa bin alabá Dios den spiritu i den bèrdat. Bon bini, sinti boso kada un na kas den Iglesia di Montaña. Pa esaki mi kier a pidi kada un di nos pa lanta para i ku asina nos lo yama e presensia di Dios pa ta huntu ku nos awe nochi. Si bo por, mi ta pidi bo pa bo por lanta para. Nos ta resa. O Señor ku ta den alturanan di shelu, nos kier a yama bo danki pa a trese kada un di e rumannan ku ta den iglesia awe nochi, kada un di e bishitanan tambe. O Señor, nos ta pidi bo danki pasobra bo a guia nos, bo a spar nos, bo a kuida pa nos durante henter e dia djawe. I ku asina nos kada un por ta akinan awenochi pa bin skucha mas di bo palabra. Prepará kada un di nos su kurason ku asina ora ku e palabra bini pa nos por tum'ele i kont'é na otronan tambe. Si tin algun ruman ku ta na kaminda apurá nan paso pa nan tambe por yega kinanan. Nos ta pidi bo tur esaki den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Nos por sinta. Awe nochi nos kier a felicita un hende cu haci aña. Rumannan sa ken haci aña we? Un hende hasi aña meimei nos awe. Anto e hende aki a hasi 73 aña. Rumannan sa ta ken? Awel, mi ta pidi esun ku hasi 73 aña ke por a lanta para ku tur hende por a mira ta ken. Ta nos ruman Bernard. A hasi 73 aña. Bernard, Dios bendishoná bo ku hopi aña mas di bida. Bendishon, kuida pa bo salú, pa bo keda di ta huntu ku bo rumannan di Iglesia di Montaña. Rumannan, Bernard tin seis, seis aña ku bo a asepta Hesus, no? Anto Bernard a bisa asina aki, e di, Mehor mi a asepta Hesus for di dia ku mi tabata mas yong. Ki bale la pena, no? El a realisá ku mehor el a aseptá Hesus komo su Salbador for di tempu ku e tabata yong, pasobra el a mira e goso di aseptá i biba ku Hesus. Anto awor aki e di e no ta laga Hesus pa nada di mundu. Dios bendiciona bo Bernard. Bernard, no Iglesia di Montaña ke canta pa bo. Nos ta pidi Angelo bin dilanti cu asina nos por bay canta Happy Birthday pa Bernard. Ok, nos ta ban celebra cu nos ruman awenochi. Nos tur huntu cantando. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. Lang zal hij leven, lang zal hij leven, lang zal hij leven, lang zal hij leven in de gloria, in de gloria, in de glorie. Hij leven lang, hij leven lang, hij leven lang, hij leven lang, hij leven lang. Ja, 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 hij leven lang. Hyper de pieper de piep. Amen. Asina, rumannan, nos ruman Bernard kier a trece un special na honra y na y gloria di Dios. Danki. E palabra bula bay. Na honra y gloria di Dios su nomber. Anto pa nos cada uno. Bernard, bo por bin dilanti. Laga nos scuchele, e ta bay trece un special. Ok. Asina. Canta esaki bai? Bai no. Nos Tata, ku ta na shelu. Bo nomber sea santifiká. Nos Tata ku ta na shelu, bo nomber sea santifiká. Laga bo reino bini na nos, bo boluntat sea hasi na tera komo na shelu. Duna nos nos pan di kada dia i pordona nos meskos ku nos ta pordona nos debedornan. I no laga nos kai den tentashon, libra nos di malu. Tata, mi sa ku mi ta un pekador i mi mester di bo pordon. Mi ta kere ku Kristu a muri pa mi pikanan. I mi ta dispuesto di apartá mi di maldat. Mi ta pidi Cristo p'e bin biba den mi kurason, pa asina mi asept'é komo mi Salbador. Mi ta deseá pa medio di grasia di Dios. Di obedece Cristo como Señor di mi bida. Amen amen no rumannan nos a gosa mi tambe a para gosa di e bunita especial cu Bernard a trece awe nochi Bernard Dios bendiciona bo Bernard eigenlijk bo mester a keda dilanti sorry sorry Nos ke nos ta bini maske ta akinanan, nos kier a besi un orashon rumannan spesial pa Bernard. Nos kier a hasi un orashon spesial p'e. Den momentunan aki nos a pone kuater guerero, Bernard bin mi ta yuda bo. Nos a pone kuater guerero pa para rònt, a subi, subi mas. Pa para rond di Bernard y nos ta bay haci un oracion special pa Bernard pa Dios bendicionele. Nos ta reza, Señor nos bon Dios, Tata di amor, Creador di shel y tera, cu bo nomber sea santifica awor y pa semper. Tata we nochi nos ta bin dilanti bo trono, caminda Señor cu nos ta pidi bo laba, limpia, purifica si nos limpi y digno di por para den bo presencia. Tata we nochi nos ta alsa nos ruman Bernard dilanti bo trono, Señor. Abo conoce, abo sa Señor cu hasta awe el a cumpli un aña mas di bida. Nos ta gradisí Bo, Señor, pa e echo aki. Gradisí Bo, Señor, ku abo tabata kuné. Gradisí Bo, Señor, ku abo a letr'e na Bo trono i ku Bo ta kana kuné konstantemente, Señor. Tata, bendishon'é kada dia di nobo. Permití ku e por disfrutá di Bo amor, di Bo pas i di su di Bo trankilidat den su bida. Kuid'é, Señor. Pasa Bo man di sanashon riba dje si tin mester, Señor, i permití ku e por keda kana sano i salbu den Bo presensia, Tata. Señor, awe nochi Bo ta skucha Bo yuna. Pasobra bo palabra a bisa, Sklama na bo i lo bo skucha. Ta p'esei, Señor, nos tin e konfiansa ku e orashon ku nos ta tresendo aki ya a yega na bo trono i ku bo bista ta fihá riba Bernard, Señor. Danki pa skucha i danki pa ta kuné. Nos ta pidi gradisí bo den e dushi. i poderoso nòmber di Kristu Hesus. Amèn. E di ku mi am chela no mi ta besi ai no anto mi ke duna iglesia maske ta un pida bolo ku un tiki jus. Awel rumannan ora misa kaba Bernard su salu ku bolo ta na porta pa kada un di nos rumannan. Dios benshoná rumannan. Den momentonan aki nos ta ban kanta nos himno tema. Kere invita kada un pa lanta para. Hasi di mi bida un bida di orashon. Nos tur huntu kantando. Hasi di mi bida un bida di orashon, un bida di disiplina, o Señor. Siña mi kon pa spera, siña mi kon pa spera riba bo, Señor, riba bo, Señor. Siña mi ku pasenshi pa e konfiansa di mi fe. O Señor, duna mi grasia. Señor, duna mi grasia pa aseptá bo boluntat, pa aseptá bo palabra sin kuestion'é. Mi kier siña adorá bo. Mi ke siña adorá den spiritu i bèrdat, tu i bèrdat. Señor mi ke stima bo, Señor mi ke sirbi bo, Señor mi ke adorá bo den spiritu i O Señor, mi ke stima bo. Señor, mi ke stima bo. Señor, mi ke sirbi bo. Señor, mi ke adora bo. Den spiritu i bèrdat. O si, den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Nos por sinta. Bueno, e ora a yega awenochi un bia mas pa nos scucha un porcion mas di e Palabra di Dios. Nos lo pidi nos ruman Jacqueline Prosper cu lo presenta e tema pa nos awenochi. Laga nos dunele tur nos atencion segun nos ta scucha. Awanta, awanta. Bo nochi rumannan. Nos ta bai den e tema di ocho. Awe ta e ocho dia di e dies dia di oracion. Aha, danki Angelo. Mi ta kere ora nos a yega banda di ocho dia, di e di dies dia di orashon, ya kaba nos tur lo ta guereronan. Ta bèrdat rumannan? Ya kaba nos tur lo ta guereronan ku ta bèk na e altar. Señor ta yama su pueblo, Señor ta yama su yunan pa ta bèk na e. altar. Amen. Despues ku nos a skucha diferente temanan, kada nochi ku nos bini ku nos ta skucha kon Señor ta yama nos pa ta bèk na Su altar. I e título di e tema djawe nochi ta, Adorashon. Na altar, ora nos ta bai na e altar, ta pa nos adorá. No ta bèrdat? Ta pa nos adorá Dios. Ta pa nos tin un komunion entre nos ku Dios. Ta pa nos alabá Dios. Ta pa nos gradisí Dios. Un altar semper ta hiba na adoracion. E ta bisa adoracion y e mensahe di e di tres angelnan. E ta wòrdu bisa, Komo Atventistanan di shete dia ta wòrdu yamá pa proklamá un mensahe di fin di tempu. E ta asina hopi importante ku nada otro por desviá nos for di e mensahe aki. E ta wòrdu bisa, Nos ta prediká e mensahe di e promé angel. E angel ku ta bula haltu den laria, e mester trese na nos e predikashon na e mundu e evangelio eterno. Nos komo atventistanan tin e evangelio eterno. Nos tin'é den nos man. Nos tin'é pa nos prediká na henter e mundu. Revelashon dieskuater, seis ta bisa asina aki, E ta urgi tur pa tene Dios i dun'é gloria. I e ta bisa, I adorá esun ku a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Esei ta e mensahe di e promé angel ku ta manda nos adorá Dios di shelu, Dios ku a traha shelu i tera i fuentenan di awa. E ta bisa, Esaki tin ku wòrdu gritá i prediká tur kaminda. Na tur tribu, na tur pueblo, i mi ta bisa awe nochi, na tur bo famianan, tur bo amigunan, tur bo konosínan, tur e bisiñanan di e iglesia aki, e mensahe di e promé angel mester wòrdu prediká. E ta yama pa bini na adoracion. Dios ta yama su yunan. E ta yama esunnan ku tin mester di dje ainda. Dios sa ku nos tur tin mester salbacion. Dios sa ku hende ke bida. Hende ke bida i Dios a pone bida eterna na disponibel di su yunan, disponibel na hende ku e a krea. Esun ku a traha shelu i tera i esun ku a krea nos komo hende. Dios a krea hende. Dios a krea hende. Dios a krea bo, mi ruman? Na skol nos a siña otro. Nos a siña ku Dios a krea makaku, i asina el a keda degenerá, bira, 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 tor te el a bira hende. No ta bèrdat! E Dios ku nos ta sirbi, e Dios ku nos ta adorá, e Dios ku nos ta bai na e altar serka dje, ta e Dios di shelu, e Dios grandi, e Dios todopoderoso ku a krea ser humano. E a krea ami ku bo. Nos por wak den Génesis unu, 27, pa nos konvensé nos mes ku nos ta sirbi un Dios. Todopoderoso, un Dios ku a krea nos komo hende. E ta bisa, I Dios a krea hende segun su mes imágen, segun e imágen di Dios el a krea hende, hòmber i muher, Dios a krea. Ke men di bo por ta sigur sigur awenochi ku bo ta kreá di e Dios Todopoderoso ei, ku bo ta kreá di e Dios di shelu, e Dios ku a krea shelu i tera, a krea ami ku bo. I dor ku ta Dios a krea nos, nos tin ku ador'El. Nos ta altarnan ku ta enkontrá ku Dios pa nos adorá Dios di henter nos mente, henter nos kurason, henter nos alma, henter nos ser. Dios ke pa su yunan bini na altar serka dje. El a yama nos durante tur e ocho dianan, Mi yunan, bini na mi. Mi pueblo, bini na mi. Bin adorá mi. Bin duna mi gloria, bin duna mi honra, pasobra ami ta e Dios ku a krea bo. I ora bo bini na e Dios ei, e Dios ei ta bisa bo, Mi yu, bo ta adorá mi, bo ta na e altar, pero mi tin mas yunan eifonan. Tin mas eifonan ku tin ku yega na e altar. Mi yu, bai buska nan. Bai buska bo amigunan. Bai buska bo rumannan. Bai buska bo mama, bo tata, bo bisianan, bo koleganan, amiganan konosí. E angel a grita na henter e mundu, el a grita na henter e pueblo, i e ta grita awe na henter e bisianan, na tur bo famianan, na tur bo amigunan. E mensahe tin ku wòrdu gritá pa nan por adorá e Dios di shelu i tera, e Dios ku a krea shelu i tera, e Dios ku mester adoracion, e Dios ku a krea ami i abo. Nan tambe mester bini na e altar. E mensahe di promé angel ta yama pa bini na Dios, ta yama pa bin adorá e Dios di shelu ei. I dor ku e Dios di shelu ei a krea nos, nos ta sernan divino, nos ta sernan ku ta adorá Dios di shelu, sernan ku ta pone Tur nos ser, tur nos alma, tur nos adoracion na e Dios di cielu ei. I despues e mensahe di e segundo angel ta bini. E mensahe di segundo angel ta bini ora ku henter e pueblo ta tende ku e Dios di shelu ei ke pa nos ador'é, ke pa nos bin bèk na e altar. E segundo angel ta bini ku su mensahe, e ta bisa, Nos ta kompartí i tende mensahe di e segundo angel, kual nos ta haña den Revelashon dieskuater, ocho. I e segundo angel ta grita ku bos duru i e ta bisa, El a kai! E Babilonia a kai! Asina e ta grita na e pueblo, na e nashonnan ku e Babilonia a kai. E mensahe sagrado aki ta yama tur siguidornan berdadero di Dios pa rechasá tur forma di adorashonnan falsu. E ta bisa na Dios su yunan pa no adorá ningun adorashon falsu, pa adorá e Dios di shelu, e Dios ku a krea ami abo, e Dios ku a krea shelu i tera. E ta bisa, E ta bisa, Bo tin ku wak bon, pa bo wak bon, pa bo por sa ku bo no ta adorá e dios falsu, bo mester por studia Dios su Palabra, bo mester por skudriñá akidenan. Ta p'esei nos tin e les di Sabat Skol, mi rumannan, pa nos studia, pa nos habri nos Beibel, buska e versíkulonan, pa nos sa Dios su doktrinanan, pa nos sa Dios su promesanan. Pasobra Babilonia a kai i Babilonia lo mustra tambe kuantu kosnan robes E ta siña na e pueblo di Dios kuantu kosnan robes e ta hasi pa engañá e pueblo di Dios. E ta mustra nos, promé ku nos bai den e kosnan robes ku Babilonia ta mustra nos, nos ta ban resa. Nos ta ban resa pa Dios yuda nos pa nos por proklamá, pa nos ta e angelnan, pa nos ta e mensaheronan ku ta proklamá e bèrdat di e Beibel na e pueblo. Mi ta pidi nos ku nos por reuní den gruponan di tres i nos ta bai resa awenochi pa Dios yuda nos kada unu, pasobra tin diferente formanan ku nos por prediká, ku nos por proklamá, ku nos por yuda otronan pa yega na e mensahe, pasobra eifonan tin hopi. Bo por bisa awe nochi, Pero hermana, mi no por prediká manera bo, mi no por resa manera bo, mi por papia, mi por kòrda e kosnan. Tin hopi eifonan, institutonan, prizònnan, hòspitalnan, lugarnan di hendenan enfermonan, instituto di muchanan. Ku tei para eifonan ku bo no tin mester bin para prediká. Bo por kanta ku nan. Bo por resa ku nan. Tin hopi tin mester di orashon. Dios mes por a hasi su trabou. E por a manda e angel ba riba kara di tera i prediká e mensahe na tur hende. Pero e no hasié. Abo i ami ta e mensahero. Abo i ami ta e angelnan ku tin ku bai na e institutonan, ku tin ku bai serka bo famianan, ku tin ku bai serka bo bisianan, ku tin ku bai serka e kolega di bo ei, ku bo no sa kon pa bis'é. Ku Hesus ta bini pronto, ku e ora di su huesio ta yegando, ku e tambe mester adorá Esun ku a krea shelu i tera p'e haña salbashon. Nos ta ban resa awenochi pa Dios yuda nos kada unu pa nos por bai. Laga nos reuní den gruponan di tres i nos ta ban resa pidi Dios yuda nos pa nos por bai proclama e mensahe di adoracion na Dios. E mensahe sagrado aki ta yama tur siguidor berdadero di Dios pa rechasá tur forma di adorashon ku e ku ta a originá ku hende i kreensia ku no ta basá riba e Palabra di Dios. Tur ku no ta basá aki den nan, e mester ta pará skirbí. Si e no ta pará skirbí, e no ta bèrdat. E ta bisa bo, e ta yama nos pa hala leu for di e kreensianan i rekohé aki aya kualnan no ta basá riba e Skritura. Nan no ta basá riba e Skritura. E ta bisa, Ni ta wòrdu sostené pa e spiritu di profesia. E ta bisa, Sali afor, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan ni den su plaganan. I e angel di Revelacion ta splica, Despues e mensahe sagrado aki ta wordo yamá pará apart den nos adoracion berdadero na Dios. Nos ta adorá Dios den spiritu i berdad. Nos ta adorá Dios den su Palabra berdad. Nos no ta adorá Dios den Enseñansanan di Babilonia manera ku nos a wòrdu kreá di makaku a keda degenerá, degenerá, despues a bin. No! Nos a wòrdu kreá di un Dios ku ta kapas, todopoderoso di por a krea nos. Ta p'esei e ta eksigí e adorashon di nos na dje. Nos no ta basa nos mes riba adorashonnan manera nos a kaba e siña e kuartal ku a pasa ei. Ku ora hende muri, e spiritu ta keda akinan, nos ta topa kuné, e ta papia ku nos, e ta kinipí nos. Nos no ta basa nos fe riba e teorianan ei. Ora un hende muri, e Palabra ta bisa, ora un hende muri a kaba. E ta drumi sosegá den su graf, warda e dia di huisio yega, warda e dia yega pa e lanta, sea pa kondenashon òf pa bida eterno. Nada nos ta pasa mas. Nos ta basa nos fe riba e kerensianan di engaño ei. Nos no ta basa nos fe nampoko ku nos ta adorá otro dia ku ta Sabat. Nos ta adorá Sabat. E yunan di Dios ta adorá konforme Skritura, konforme e Palabra di Dios. E ta bisa, Seis dia Dios a krea shelu i tera, i e di shete dia el a sosegá, el a santifik'é, el a bendishon'é, el a apart'é. Ta un dia pa e pueblo di Dios, pa e yunan di Dios, bini na e altar di iglesia, bini huntu i adorá Dios, i alabá Dios dor di kanto, i resa huntu riba e dia ei. E dia apart ei ta un dia pa bo haña forsa, mi ruman. Ta un dia pa bo wòrdu bendishoná. Si bo ta resa durante e siman, si bo ta sinti ku ainda bo orashon no wòrdu skuchá, resa riba Sabat. Ta e dia ku Dios a bisa, Mi a bendishoná e dia. Mi a apartá e dia. Mi a santifiká e dia. E dia ei mi ta bini den boso presensia pa boso por tin komunikashon ku ami. Ami, Dios, ta duna bo forsa, mi ta duna bo energia, mi ta duna bo ánimo, mi ta duna bo pas pa bo por pasa pa e siguiente siman. Señor tabata sa ku su yunan tin mester di dje. Bo tin ku paralisá tur kos i pa abo haña e komunikashon ku Dios. Asina e Skritura ta bisa, asina e Palabra ta bisa. I no niun otro dia, e no ta pará niun otro dia ku ta Dios su Sabat santu, kual su yunan ta bin na su altar pa adorá e Dios di shelu ei. Ta p'esei nos mester studia e Palabra di Dios, nos mester les'é, nos mester hasi oracion pa Dios manda konosementu na nos mente pa nos sa e bèrdat. Anto ora ku bo sa e bèrdat, ora ku bo ta haña pas den e Sabat, ora ku bo ta enkontrá ku Dios, bo ta haña forsa, bo ta bai konta na otronan. Bo ta bisa nan, Ban misa ku mi djasabra. E dia no ta dia pa bo traha, ta dia pa bo haña forsa, ta dia pa bo haña energia, ta dia pa bo haña pas, ta dia pa bo enkontrá ku Esun ku a krea bo. Ta dia pa bo adorá. Ta p'esei Sabat komo yunan di Dios, nos no ta hasi nada pa nos mes. Si nos sali, nos ta sali bai bishitá, bai resa, bai kanta, bai yuda otronan. No laga ningun hende gaña bo. Te dia di mas dushi pa bo por adorá. Ami ta gosa ora djabièrnè yega, pasobra ora e yega asina aki mi ta bisa, Hè, Dios aki ta maravioso! Te a krea nos, e sa ku nos mester mester di e deskanso di e sabat ei. I Dios ta bisa esaki tambe, Esaki lo wòrdu hasí pa eternidat, no pa e mundu aki so. Nos lo sigui adorá e Dios di shelu ei, e Dios ku a krea ami ku bo ei, pa eternidat. Nos lo inkontrá, nos lo bai, nos lo buig sabat dilanti di e Dios ei. Rumannan, bo por imaginá bo kon lo ta ei? Lo mi buig te abou na suela. Ora ku mi por buig dilanti di e Dios ei, ku mi por mir'é kara kara, e ta bisa, Te den eternidat, mi yunan, ora bosan ta huntu ku mi, kaminda no tin morto, no tin tristesa, no tin dolor, no tin nada mas, boso lo sigui adorá mi, boso lo sigui alabá mi. Boso lo sigui wòrdu yená, boso lo sigui wòrdu engrandesé ku Dios mes su palabra. Dios mes tin gana di haña su yunan. Dios tambe, meskos ku nos tin gana di bai kas, Dios tambe tin gana di haña su yunan. Pero e ke haña tur. E ke haña mi ku bo so. E ke haña tur su yunan. E ke haña tur nos famianan ku no konosé, tur nos amigunan, e ke haña nan tambe. Ta p'esei e ta wòrdu bisá, Promé ku Hesus bini, e mensahe lo wòrdu prediká na tur tribu, lenga, pueblo, nashon, anto e fin ta yega. Tur hendenan rondó di bo i ku no konosé Hesus, Ta bo responsabilidat. Ta bo responsabilidat pa bo bisa nan bin na e trono. Bin adorá Dios. Bin pasobra e ora di su huisio ta serka. Señor ta bini pronto pa nos bai kas. Ta bo responsabilidat. Nos ta ban resa. Awor aki nos ta ban resa, nos laga nos lanta para, nos ta ban resa individual, nos kada uno. Señor yuda bo ku e hendenan ei ku abo konosé. Ami no konosé bo hendenan ku bo konosé ku no sa ainda ku Hesus ta bini pronto. Nos ta bin resa individualmente pa e hendenan ku abo konosé ei ku tin ku haña e mensahe. Resa pa nan. Toka e kurasonnan ku nos tin ku bai na dje, Señor. Toka e kurasonnan di nos famianan, Señor. E mama, e tata, e ruman, e kolega, e bisiña. Señor, toka e kurason anto, si ta abo ta Dios. Laga mi bai, duna mi kurashi, duna mi animo, duna mi forsa pa mi bai i abo toka e kurasonnan. Bo a primintí ku bo ta bai nos dilanti, bai mi dilanti, Señor. Duna mi e kurashi pa mi lanta, pa mi yama, pa mi bèl. Duna mi e kurashi pa mi yuda kaminda mi por yuda, Señor. Duna nos forsa, Señor. Duna nos kurashi, nos ta roga bo i pidi bo den nòmber di Hesus. Amen. I nos ta bai na e mensahe di tres angel, ku ta e último angel. E ta bisa, E mensahe di e tres angel ta brasa e mensahe di e promé angel. E ta brasa e mensahe di e promé angel, pasobra e promé angel ta manda na kiko? Bek na e altar pa bo adorá e Dios di shelu. Anto e mensahe tambe ta sostené e mensahe di e di dos angel. E mensahe di dos angel ta bisa. pa bo adorá e Dios di shelu, e Dios ku a krea ami i abo. Bo no ta adorá ningun dios falsu, sino e Dios di shelu. Anto e di tres angel ta grita asina aki. E di tres angel no ta manda un mensahe, e ta manda mas bien un atvertensia pa esun ku no adorá e Dios di shelu. Pa esun ku no adorá e Dios ku a krea shelu i tera i fuentenan di awa. Tene ke ta bisa? E mensahe di tres angel ta bisa, Si kualke hende adorá e bestia i su imágen i risibí su marka na su frenta òf na su man, E mes lo bebe di e biña di e rabia di Dios, ku ta basha konsentrá den e kopa di su indignashon. E ta bisa, E mensahe aki lo revelá ken ta adorá adoradónan di e marka pa e bestia i esunnan ku ta adorá e Dios di shelu ku ta wòrdu seyá. Keme e mensahe di tres angel ta bisa bo unda bo ta pará. E mensahe di e promé angel a bisa bo ken bo tin ku adorá, ku bo tin ku adorá den spiritu i den bèrdat, konforme di e Palabra. E mensahe di dos angel ta bisa bo ku ningun doktrina falsu, ningun dios falsu nos no ta adorá. Nos ta adorá e Dios di shelu. I e mensahe di tres angel ta kaba e konkluí i bisa bo kiko ta pasa si bo mester adorá ku no ta e Dios berdadero. Kiko ta pasa si bo adorashon ta haña pone bo haña e marka di e bestia na bo man i na bo frenta? Ku lo bo bebe di e kopa di Dios su rabia. Mi tin sigur ku nos niun akinana no lo ke bebe di e kopa di Dios su rabia. Nos tur loke ta e e yunan di Dios, e adoradónan ku lo adorá e Dios di shelu i ku lo wòrdu seyá ku e Palabra di Dios i lo wòrdu seyá ku e Spiritu di Dios i ku ta adorá e Dios di shelu, pa ora ku Hesus bini nos por bai. Nos por bai. Mi ruman, bo ke bai? Bo ke wòrdu seyá ku e Spiritu di Dios? Bo ke ta bini un, bo ke ta un altar pa bini na e altar serka Dios? Bo ke adorá Dios pa eternidat? Bo ke mira Dios kara kara? Rumannan, bo ke mir'é? Ami ke mir'é. Mi ke ador'é. Mi no ke niun marka di niun bestia ni nada, pasobra dikon nos no tin mester di dje? El a kai! E ta derotá! Dios ta bai kumpli ku su promesa manera el a bisa, Mi ta bini pa salba abo i ami. Mi ta bin, e ora di mi huisio ta awor. Awor e ta, awor e ta, e ora di e huisio di Dios ta awor. Señor ta yama bo bin bek na su altar, bin bek na su altar, biniendo na su altar, Adorando e Dios di shelu ei, kompartiendo ku otronan, bo ta wòrdu seyá ku e seyo di Dios. I mi tin sigur ku nos kada un ke wòrdu seyá ku e seyo di Dios. Pa ora shelu habri, Nos tur, huntu ku nos famianan, huntu ku nos amigunan, huntu ku nos bisiñanan, huntu ku e bisiñanan di e iglesia, nos por grita, nos por kanta, nos por alabá e Dios di shelu pa tur eternidat. Dios bendishoná nos. Ku nos ta bai pasa den e dos último dianan ku falta, ku al final nos lo sali tur na kandela proklamá Bin na e altar. Abo ta na e altar, nos lo proklamá nan pa bin na e altar. Si nan no sa kita e altar, bo ta splika nan kon ta bin na e altar, kon ta bini serka Dios, pa nan tambe por haña bida i bida eterno. Dios bendishoná nos ku e parti djawe nochi. Amen. Un mensahe bon kla ku ta mustra nos ku realmente nos mester yega na e altar i pa asina nos por haña salbashon eterno. Nos ta sumamente agradesido na Dios pa e manera ku e por a usa nos ruman Jacqueline pa e por a presentá un bia mas un tema ku lo despiertá nos i mustra nos e urgensia di e tempu ku nos ta bibando I mira, bale la pena di yega serka Hesus pa salbashon eterno. Nes momento aki mi kila invitá bo laga nos lanta para pa nos por kanta nos kantika tema pa asina nos por terminá e parti di awenochi. Angelo? Oh, ti. Hasi di mi bida un bida di orashon. Nos tur huntu kantando. Hasi di mi bida un bida di orashon, un bida di disiplina, o Señor. Siña mi kon pa spera riba bo, Señor. Siña mi ku pasenshi pa e konfiansa di mi fe. Señor, duna mi grasia. Señor, duna mi grasia pa aseptá bo boluntat, pa aseptá bo palabra sin kuestion'é. Mi ke siña adorá bo den spiritu i bèrdat. Señor, mi ke stima bo. Señor, mi ke sirbi bo. Señor, mi ke adorá bo den spiritu i bèrdat. Señor, mi ke stima bo. Señor, mi ke stima bo. Señor, mi ke sirbi bo. Señor, mi ke adorá bo. Den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Promé ku nos bai den e orashon final, nos kila invitá kada un di boso Pa nos por kontinuá mañan. Sí, mañan nos ta kontinuá. I huntu ku boso. Amèn? Ke esei un invitashon ta bai pa kada un di nos pa mañan anochi nos hasi nos máksimo preparashon pa nos por bini aki i skucha un otro tema ku lo yuda nos, ku lo fortifiká nos, ku lo enkurashá nos pa nos por sigui depositá nos konfiansa den ken? Den Señor Jesucristo. Amèn? Laga nos resa. Eterno Dios, Kreador di shelu i tera, santifiká ta bo nòmber awor i pa semper. O Señor, awanochi nos ta sumamente agradesido na bo pa un porshon mas di bo Palabra. Un porshon di bo Palabra ku a konsientisá nos e importansia di spierta otronan pa yega na Kristu Hesus pa salbashon eterno. Duna nos e forsa, duna nos e zelo, duna nos e determinashon ku nos tin mester, e kurashi pa nos por enfrentá otronan i presentá Kristu Hesus pa nan. Sigui ta ku nos durante e siman aki. Laga Señor ku kada un di e mensahenan por sigui resonando den nos mente e dianan aki, i nos lo no keda ketu, i nos lo hasi nos máksimo esfuerso, kompañá ku Bo Espíritu, pa tur esnan ku nos enkontrá, nos por introdusí Kristu Hesus na nan. Danki Señor pa e tema di aki awenochi i danki pa henter e dies dianan di orashon ku realmente a laga nos sinti bon ku nos ta mara huntu ku Kristu Hesus. Bai nos dilanti segun nos ta despidí for di e lugar aki, kompañá nos riba e kaminda pa kas i kuida pa nos durante e nochi. I si ta bo boluntat, Señor, laga nos por mira lus di un otro dia, kaminda nos por sigui adorá bo i sigui ku nos labornan. Tur esaki nos ta pidi i nos ta gradisí den e nòmber di Hesus. Amen. Amen. Hasi di mi bida un bida di orashon, un bida di disiplina, o Señor. Siña mi kon pa spera Riba bo, Señor, siña mi ku pasenshi pa e konfiansa di mi fe. Señor, duna mi grasia pa aseptá bo boluntat, pa aseptá bo palabra Sin cuestion'é. Mi kier siña adorá bo den spiritu i bèrdat. Señor, mi kier stima bo. Señor, mi kier sirbi bo. Señor, mi kier adorá bo den spiritu i bèrdat. Señor, mi kier stima bo. Señor, mi kier sirbi bo. Señor, mi kier.